Grace. Oh, da. Ki kuri ase apuni? Ata moi study kuri ase. Ase tu thank you ase. Moi to. Acha, thik ase. Acha, pani kha. Aya, kali bi sabun na biya paise. Aji bi kinaka hobo ho. Hey, third class magi. Hey, third class magi, moi office para aha na dikhe? Aya, aji bi moto khai kena ahi ase na ki ho. Third class magi. Tei kote morise? Aiko, aji bi aise na. Khoi, bisna te loi jabo. Nai, nai. Khoi, khoi, khoi. Bisna te loi jabo. Loi jabo, moi khushi ase. Aru moi order dibole kun ase? Ahibi, bisna te loi jabo. Ahibi, ahibi, ahibi. Nai, najao. Ahibi, ahibi, ahibi. Nai, nai, moi. Ahibo. Kherul baba, bhat olai dibo de. Etu bi hudibo lage. Ha? Hey. Kherul baba, bhat khabi. Aya, moi laga suku tu. Ma, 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 ma. Ma, ki hoise? Suku tu iman jaise. Hey. Room te jabi. Bhat jabi. Eh? Bikha ase to. Bhat jabi, bhat jabi. Bikha ase. Bhat jabi. Eh, etu ne. Eh, aji to sabi matha te fry dibo re. Aya, apuni bi etu ki kori ase? Apuni bi maiki di mari thake. Apuni mari bi na, tai mari ase. Apuna chukuri de kena ta bhal hoi kena loise. Bhal koribi na. Nai, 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 nai. Tumi kun ase? Mota maiki la bichar kotha kobole ahise, jao, tumi. Hey. Aya, ama khan bi eneka koi na ke, eneka to kobo lage to. Ki hoise? Eneka koi ase, ama khan eneka to kobo lage. Ki hoise? Tumi kun ase? Apuni to. Hey, tumi kun ase? Biya mara ase. Kile eneka koise? Maiki manu na, buri hole bi, maiki hole bi, mohan samay bhal napai de. Hey, hey. Iman nakandibi. Carol. Hao, baba. Loan nimite pani anibi. Jaldi jai kena pani dibi. Jaldi. Baba, pani. Hey, hunibi. Jane duijon kile kandi ase? Kunuba morise? Ha? Ha? Kun morise? Kile kandi ase duijon? Ha? Kile khara khara sai ase? Boni jun ketiaba na, bhal hat pra mar khabo de. Re. Kherul baba, bisna te jai kena rest kuri thakibi. Chup be, third class, get out from here. Hello, honey. Na, aji apni miss kurise apni. Aji to log kuribo ne ekbar. Sam bane. Hey. Acha. Thik ase, thik ase. Carol, Janet, ahibi, ahibi, ahi kena bohibi. Ahi ase de. Ahi kena bohibi. Yate ahi kena bohibi. Didi, apni khan bi kineka ase? Gao toh bhal ase, hoilebi manu hi biya ase. Uncle bi kineka ase? Office ja toh tai moto khai kena ahe. Tai etia bi khai thake? Tai nakhaile kun para khabo? Tai moto khai kena moi khan mari thake. Etu toh bishi biya kam ase ho. Ami ke hisab nakore laga kotha hi koi thake. Tai rati te chukuri logote hi phone kuri thake. Aya, tai bi iman tok toh nokurile bhal ase ho. Aro bacha duita bi olop bi morom nokore. Aya, bacha duijon ke morom lage ho. Aro Chris toh kineka ase ho? Tai bi gao olop thik nai, etu para aji toh school te bi jabole dia nai. Doctor logot dekhai di kena etia loi kena ahi ase. Aya, bukhar toh kineka ase ho? Olop aram paise na nai ho? Aya, ki kobo na? Taila baba bi iman joldi mori jaise. Nohole moi ekla aji toh iman dukh nokuribole asile. Aya, moi karone toh, mota thakile bi nathakile bi eki ase. Aro tai duijon toh morom bi nokore, khali chukura chukura hi koi thake. Ajikali toh chukuri khan he bhal ase. Chukuri khan kuribole napara ki ase? Sob pare, chukura khan ki kuribo pare, etu khan sob pare. Tai toh etu nabuje toh. Etu toh chukuri hoile bi, chukura hoile bi pa toh ami khan la khushi nohoi toh etu toh. Isor la khushi ase toh etu toh. Etu toh moi laga khushi para pa nohoi toh. Tai bi enika nokobo lage. Tai bi ekta ama pet para ulaise toh. Tai bi aro maiki manu ke respect kuribo lage. Kot respect dibo? Buri manu khan bi khetai de. Didi, moi jun bi aji jai thakibo niki ghor te? Kali porsu ke aro ahibo de. Acha, acha, aro ahibi de. Didi, ja ase de. Acha, bhal para jabi de. Aya, thik ase. Hello, honey, nahibo? Hello, kote ase? Moi poila para apni ke rukhi ase. Poila loa jaga te rukhi ase moi. Thik ase, ahi ase. Jaldi ahibi na. Hey, Alex. Kote ahi ase de? Oh, acha, acha, acha. Jaldi ahibole koshish kurise, hoile bi ghor la kam bishi hobo para bhal ahibole para nai. Etu kam la kotha khan sob saribi. Keneka ase? Bishi bhal ase. Kunba jaga te jai na beer khabo? Etia toh ketia bi nakhabo, moi la dada para warning di kena ase. Eku nohoi, maiki manu karone bishi bhal ase. Misa ase, ulta matha bikhai. Moi bi iman nakhai, ketia ketia beer nahole. Bishi nakhabo lage. Kuch ase, bohibi na. Honey, moi apni etu theng para loina matha toh ekdam bhal lage ho moi. Ajikali mota khan ke bisas nai. Sob mota eki nohoi, ami ke bisas kuribi. Sob mota enekai koi. First time apni ke dekha para etia tak moi choku te apni ke dikhi ase. Misa nokobi na. Moi bhabana kuri na thaka maiki toh apni ekla ase. Moi la mon pura hoise. Apni kina maiki bhabi thake? Exact apni nisna bhabi na thake. Hosa hoile toh bhal ase. Ama para shadi kuri bole koi thake. Hoile bi moi shadi nokuri kena moi la bhabna la maiki napai. Etia toh moi bura hoi jaise. Shadi nokuri kena. Etia toh mon pura hoise. Apni ke log pa pichete etia mon toh hodai khushi khushi thaki ase. Etia toh deri hoise. Jai jao moi. Phone nokoribi, SMS kuri thakibi. Thik ase, thik ase. Carol baba, chaha dibo de. Apni hat para eku nohobo. Apuni gao biya hoi jabo to. Yate bishi kotha nokoribi, jai jabi. Bacha duita bi study kori ase, bishi hala nokoribi. Kali para duita sukri loina ghor para out koribi, nohole moi out hoi jabo, moi jai jabo. Ei, janise na? Apuni para moi bhal nalagile bi bacha duita to morom koribi na. Moi kiman bar kobo? Moi sukri nalage, sukra lage. Ha? Etu kun hi phone kuri thake ho, sai sabo. Aji to kun chukuri hi tai phone kuri thake, number to sai sabo. Hello, kun ase? Alice koi ase. Kote para kuri ase? Kun koi ase na? Alex para phone kuri thake apuni ke? Hoi. Tai ki koi thake? Alex para moi ke bhal lage, aro moi ke shadi kuribo koi. Tai shadi kura manu ase de. Chukuri duita baba ase de. Tai tu moi ke shadi kura nai koi thake. Tai misha kotha kuri ase de. Aji tu kun logote kotha koi ase? Alex, ki hoise? Honey, aji ki apuni phone eman busy busy ase? Ki hoise? Chukri ase. Etu para chukra khan logote kotha kuri ase. Ene kotha nakobi, moi la mon tu pura bhangi ase. Alex, tui kote ase? Moi punchile jaga tu koi dibo. Thik ase, ahi ase. Aji tu kotha bishi kobole ase. Moi bishi kotha kobole ase, duijon shadi la kotha. Aji tu Alex tu thik kuri dibole ase. Hey, honey. Ki ase? Apuni la phone eman busy ase. Apuni phone engage thaka para moi la mon bishi restless hoi ase. Kile, apuni bi mon dukha manu ase? Mon dukha para apuni ke miss kuri ase moi. Apuni la phone busy thaka para moi la mon bishi bikhai kena ase. Aro apuni la maiki aro bacha duita karne tu? Kiba koise? Apuni kile eman misa koi ase? Pap dangor lagibo de. Honey. Sorom nai, kila honey? Eman bura hoi kena misa kotha koi thaka tu. Honey, please. Aro ki apuni la misa kotha huni thakibo? Ami hosa kotha kobo. Moi shadi kura manu ase. Moi maiki tu duita sukri pai kena ase. Moi sukra lage. To chukri khan to manu nohoi. Etu la upor te moi la maiki to buri hoise. Moi etu para apni ki lobo? Surun bi nai, moi logote thakibole tu sapnai naphabi. Moi bi ekdin tu buri hoi jabole ase. Buri hoile bi anda nishina rakhibo. Apni nishina manu tu nijor maiki bacha khan ke morom nai. Kina kina manu khan ke morom kuribo? Moi jai ase, apni nishina mota log kura tu moi la kismat te bia ase. Ketia apni la face moi ke na dikhabi. Jabi, jabi. Maiki to apni ekla nohoi. Rasta te bishi ase. Sob maiki bhorta ase. Jabi. Grace, ama tu aji olop joldi kheti te jai ase. Kheti la kam bi bishi ase. Logote khuri bi anibo. Aro sabji bi olop bisaribo. Ajo, aro joldi ahi jabi de. Acha, aro mon pura dina thakibi de. Carol, Zenith, apuni duijon laga study toh kineka ja ase? Ninyo omangjo kuto nandang e phala. Ama, apni la prarthana karne moi duijon bi bhal hi jai ase, aro sapna bi bhal hi pai thake. Iteno, puzona shinandang enzana echi tuktaka. Ami poila te toh eneka ketia bi khushi din nadikhibo, eneka hi bhabi thake. Baba para apni ke mara khan, aro bhoni Janet moi duijun ke morom nokora khan, etia bi moi laga suku te hi ahi thake. Ama, baba toh kile didi moi jun ke morom nathake, aro tai toh kile ghor chari na jaise? Ki kobo na, ama khan laga kismat toh eneka hi hoise. Nibo jo ele toh phia na nga hu. Suku isi, nsha mungsi, SCC icho. Ama, Janet apni duijun mon dukh nokoribi. Baba para ami khan sob ke chori dishe, hoile bi eku nohoi. Ajikali maiki manu napara ki ase? Ami duijun bi ekdin bhal para buri kena mota khan ki kuribole pare, etu khan kuri kena dikhai dibo. Sa ase didi, bishi bhal kotha ase. Aro ama ke ekdin toh aram aro khushi para thakibole dibo. Etu laga kotha huni kena moi laga mon bishi dangor hoi jaise. Ana ha pu to thangi eto an tuk tuk to randana banana. Grace. Hao. Ahi kena bika khabi. Khali bika cha he ase. Ahibi. Ajo ami bikai bhal lage. Kiman bi bhal ho ami la chukri tu. Bika khan. Ajo, ekta khushi kotha kobole mon ase. Moi mon pura di kena pura karne etu bar bi class 10 first aishe. Eya, ami la bacha tu kiman bi bhal ase ho. Enika he huni bole mon ase. Apni para he moi he bishi khushi ase. Ajo, enika he huni bole dibo. Aru etu sob apni dukh kura karne he ase. Aji tu ajo kheti te najabo. Ghor osor te hajira maribo. Apni la school fee dibole. Ajo, moi toke bishi morom lage o.